Чӑваш Республикин театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн ҫӗнӗ ертӳҫӗ. Тепӗр 5 ҫул тилхепене Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ Сергей Павлов тытса пырӗ. Ҫак йышӑнӑва отчетпа суйлав пухӑвӗнче пӗрлешӳ пайташӗсем ҫирӗплетрӗҫ. Театр ӗҫченӗсемшӗн чи пӗлтерӗшли 2019-мӗш ҫул пулчӗ. Раҫҫейре ун чухне театр ҫулталӑкӗ иртрӗ. Чӑваш Енре сахал мар ӗҫ-пуҫ пурнӑҫланнӑ. Ҫамрӑк театрсен фестивалӗ, наци драматургӗсен лабораторийӗ, 37 ҫӗнӗ спектакль лартнӑ, 8000 ытла культура проекчӗ кун ҫути курнӑ. 2020-мӗш ҫулта вара палӑртнӑ ӗҫсен пысӑк пайӗ пурнӑҫа кӗреймерӗ. Сӑлтавӗ паллӑ – кӑшӑллӑ вирус. Ҫапах та Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине, Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ мероприятисем интернет уҫлӑхӗнче иртрӗҫ. Паянхи кун ҫак пӗтӗм тӗнче йывӑрлӑха лекнӗ пирки ӗнтӗ ҫак пӗтӗм тӗнчене чир ярса илнӗ пирки пысӑк ҫитӗнӳсем пирки калама питӗ йывӑр. Мӗн калама пулать? Хамӑра хамӑр упраса хӑварма тӑрӑшни, чӑваш искусствине, театр искусствине упраса хӑварма тӑрӑшни те ку, ман шутпа, питӗ паха япала. Саланса каймасӑр, ӳкмесӗр, ан тив такӑна-такӑна пулин те малалла та малалла.